Toobiti raamat. Jutlustaja päritolu ja elukäik Niineves. Esimene peatükk. Raamat Toobiti loost, kes oli Toobieli, kes oli Hananieli, kes oli Adueli, kes oli Gabaeli poeg, kes oli Azeeli soost, kes oli Naftali suguharust, kes Assuri kuninga Salmanassari päevil oli vangi viidud Tispest, mis oli paremal pool Naftali Keedisit Galileas, ülalpool Haasorit. Mina, Toobit, käisin tõe ja õiguse teed kogu oma eluaja. Ma tegin palju häid tegusid oma vendadele ja rahvale, kes koos minuga olid pidanud minema assüürlaste maale, Niineve linna. Kui ma noorena olin alles oma kodus Iisraelimaal, siis oli kogu minu esiisa Naftali suguharu taganenud Jeruusalemma templist selles linnas, mis kõigist Iisraeli suguharudest oli valitud ja kõik suguharud seal ohverdaksid. Ja see tempel, kõige kõrgema eluase, oli ehitatud ja pühitsetud kõigile sugupõlvedele igaveseks ajaks. Ja kõik suguharud, kes üheskoos olid taganenud, ohverdasid Baali vasikale, nõnda ka minu esiisa Naftali koda. Mina üksi käisin aga sageli Jeruusalemmas pidupäevil, nõnda nagu kogu Iisraelile oli igavese seadusega ette kirjutatud. Kaasas uudsevili, kümnissaagist ja esimene niiduvill. Ja ma andsin need altari tarvis preestritele, Aaroni poegadele. Kümnise kogusaagist andsin ma Jeruusalemmas teenivaile Leevi poegadele. Teise kümnise ma müüsin ja läksin ning kulutasin selle igal aastal Jeruusalemmas. Ja kolmanda kümnise andsin ma neile, kellele see kuulus, nagu minu isaema Debora oli käskinud, kuna olin jäänud isata orvuks. Kui ma olin meheks saanud, siis võtsin naiseks Hanna oma isa suguvõsast ja tema sünnitas mulle Toobiase. Kui meid oli Niinevesse asumisele toodud, siis kõik minu vennad ja sugulased sõid paganate leiba. Mina aga hoidusin söömast, sest ma jäin kõigest hingest Jumalale truuks. Kõige kõrgem andis mulle armu ja armsust Salmanassari ees ja ma sain tema kaubamuretsejaks. Ma reisisin Meediasse ja andsin 10 talenti hõbedat hoiule Gabria vennale Gabaelile Meedia Ragaus. Kui Salmanassar suri, siis tema poeg Sanherib sai ta järglasena kuningaks. Tema ajal olid teed ebakindlad, nõnda, et ma ei saanud enam Meediasse reisida. Salmanassari päevil andsin ma oma vendadele palju ande. Oma leivad andsin ma näljaseile ja riided alasti olijaile. Ja kui ma nägin kedagi oma rahvast olevat surnud ja heidetud Niineve müüride taha, siis ma matsin selle. Ja kui kuningas Sanherib, tulles põgenikuna Juudast, kellegi tappis, siis ma matsin selle salaja, sest oma vihast tappis ta paljusid. Kui kuningas siis nende kehi otsis, ei leitud neid. Aga üks niineveelane läks ja teatas kuningale, et mina neid matsin. Ma läksin siis peitu. Kui ma teada sain, et mind tahetakse tappa, siis ma kartsin ja põgenesin. Kogu mu vara riisuti ja mulle ei jäetud muud kui ainult mu naine Hanna ja poeg Toobias. Aga ei olnud veel möödunud 50 päeva, kui 200 poega tapsid kuninga ja põgenesid Ararati mäestikku. Tema poeg Eesar Hatton sai tema asemel kuningaks ja too seadis Ahi-Ahorose, minu venna Hanaeli poja, oma kuningriigi kogu arvepidamise ja kogu halduse üle. Ahi-Ahoros palus minu eest
ning ma tulin jälle Niinevesse. Ahjaharose oli joogikallaja ja pitsati hoidja, valitseja ja arvepidaja. Eesar Hatton oli tema pannud enesest järgmiseks. Tema oli aga minu vennapoeg. Toobiti raamat, 2. peatükk. Toobit jääb pimedaks. Aga kui ma jälle olin koju tulnud ning oma naise Hanna ja oma poja Toobiase olin tagasi saanud, siis oli mul 4 pühade pidupäeval, mis on 7 nädala püha, hea söömaaeg. Ja ma istusin sööma. Nähes nüüd rohkeid roogasid, ütlesin ma oma pojale, mine ja kui sa leiad mõne meie vendadest, kes midagi vajab, kes issanda peale mõtleb, siis too ta siia. Vaata, ma ootan sind. Ta tuli tagasi ning ütles, isa, keegi meie soost on kägistatud ja heidetud turule. Siis mina, enne kui ma midagi maitsesin, tõusin kiiresti ja viisin surnukeha ühte kotta, seniks kui päike loojub. Ma tulin tagasi, pesin ennast ja sõin leinates oma leiba. Mulle meenus Aamose ennustus, kuidas ta oli ütelnud. Teie pühad muutuvad leinaks ja kõik teie rõõmud nutulauludeks. Ja ma nutsin. Kui päike oli loojunud, siis ma läksin, kaevasin haua ning matsin ta maha. Aga naabrid naersid üteldes, ta ei karda enam, et teda selle teo pärast tapetakse. Ta pidi põgenema, aga vaata, ta matab jälle surnuid. Sel samal ööl tulin ma matmast tagasi ja olles ruujaseks saanud, heitsin ma magama õue müüri äärde ja mu nägu oli katmata. Aga ma ei teadnud, et müüris olid varblased. Ja kui mu silmad lahti olid, siis need varblased sirtsutasid oma sooja väljaheidet mu silmadesse. Minu silmadesse tekkisid siis valged laigud. Ma läksin küll arstide juurde, aga nemad ei suutnud mind aidata. Ahjahros toitis siis mind, kuni ta läks Elümaiisi. Hanna noomib Toobitit. Minu naine Hanna tegi tasu eest naiste käsitöid ja saatis need isandaile. Nemad maksid temale palka ja andsid lisaks ühe kitse talle. Aga kui ta minu juurde tuli, siis hakkas tal mökitama ja ma küsisin temalt, kus see kitse tal on, ega ometi varastatud. Anna see tagasi isandaile, sest varastatut ei ole lubatud süüa. Tema vastas, see on kingitus, antud mulle palgalisaks. Aga mina ei uskunud teda ja käskisin talle isandaile tagasi anda. Ja ma punastasin tema ees. Tema aga vastas ja ütles mulle, kus on sinu almused ja heateod? Vaata, nüüd on sinust kõik teada. 3. peatükk, Toobiti patukahetsus. Siis ma jäin kurvaks, nutsin ja palvetasin ahastuses üteldes, issand, sina oled õiglane ja kõik sinu teod ja teed on halastus ning tõde. Sina mõistad alati tõelist ja õiget kohut. Mõtle minu peale ja vaata mind. Ära nuhtle mind minu pattude ja eksimuste pärast. Ka mitte selle pärast, millega minu vanemad on pattu teinud sinu ees. Sest nemad ei võtnud kuulda sinu käske ja sina andsid meid rüüstata, vangi viia, surma ja pilk käiks kõigile rahvaile, kelle keskele me oleme pillutatud. Ja nüüd on õiglased sinu paljud nuhtlused, mida sa paned minu peale ja minu vanemate pattude pärast. Sest meie ei ole pidanud sinu käske. Meie ei ole ju sinu ees elanud tões. Talita nüüd minuga, nagu sinu meelest hea on. Käsi ära võtta mu hing, et võiksin lahkuda ja mullaks saada, sest minul on parem surra kui elada. Olen ju kuulnud valelikke teotusi ja minu kurvastus on suur. Käsi, et juba nüüd saaksin lahti oma vaevast. Igavesse asupaika. Ära pööra oma palet minult ära. Saara. Sel samal päeval sündis, et Meedia Ekbatanas teotati ka Saarat, Ragueli tütart, tema isa teenijatüdrukute poolt, sest tema oli olnud kihlatud 7 mehega, aga kuri vaim
Asmodeus oli need tapnud, enne kui nad olid maganud temaga kui naisega. Ja tüdrukud ütlesid talle, oled sa meeletu, et tapad oma mehi? Sul on juba olnud 7 meest, aga mitte ühegagi pole sul õnne olnud. Miks sa meid peksad? Kui nad on surnud, siis mine koos nendega, et me iialgi ei näeks sinu poega või tütart. Kui ta seda kuulis, siis muutus ta väga kurvaks, nõnda, et tahtis ennast üles puhua. Aga siis ta ütles, mina olen oma isa ainuke. Kui ma seda teen, siis on see temale teotuseks ja ma saadan tema hallid juuksed murega hauda. Ja ta palvetas akna ees ning ütles, ole kiidetud, issand, minu Jumal, sinu püha ja auline nimi olgu kiidetud igavesti. Kiitku sind alati kõik sinu teod. Ja nüüd, issand, olen ma oma silmad ja palge pööranud sinu poole. Käsi mind maa pealt ära võtta, et ma enam ei kuuleks teotust. Sina tead, issand, et ma olen puhas igast patust mehega ja et ma ei ole määrinud oma nime ega oma isa nime minu vangipõlve maal. Mina olen oma isa ainusündinu ja temal ei ole teist last, kes oleks tema pärija. Ega ole ka lähemat sugulast või selle poega, et hoiaksin ennast temale naiseks. Olen juba 7 meest kaotanud. Milleks ma veel elan? Kui sa ei taha mind surmata, siis käsi, et ma enam ei peaks kuulma teotamist. Jumal kuuleb palveid. Ja mõlema palve võeti kuulda suure Rafaeli auhiilguse juures olekul. Tema läkitati ravima neid mõlemaid, võtma Toobitilt valged laigud ja andma Raagueli tütar Saara naiseks Toobiti pojale, Toobiasele ja siduma kurja vaimu Asmodeusi, sest Toobiasel oli õigus Saarat pärida. Sel samal ajal tuli Toobit tagasi ja läks oma kotta ja Saara, Raagueli tütar, astus alla ülemisest kambrist. Toobiti raamatust 4. peatükk. Toobit õpetab Toobiast. Sel samal päeval meenus Toobitile raha, mille ta oli andnud Gabaelile Meedia Ragaus. Ja ta mõtles endamisi, ma olen soovinud surra. Miks ma ei kutsu oma poega Toobiast, et temale see teatavaks teha, enne kui ma suren? Ta kutsus tema ning ütles, poeg, kui ma suren, siis mata mind ja kanna hoolt oma ema eest. Austa teda kogu oma eluajal ja tee, mis on temale meelepärane. Ära teda kurvasta. Mõtle, poeg, et temal on olnud palju hädaohte sind oma üsas kandes. Kui ta sureb, siis mata ta minu kõrvale, samasse hauda. Iga päev, mu poeg, mõtle issandale, meie Jumalale ja ära taha pattu teha ega tema käskudest üle astuda. Tee õigust kõigil oma elupäevil ja ära käi üle kohtuteedel. Sest kui sa tõde taotled, siis lähevad su teod korda. Kõigile, kes õigust teevad, anna oma varandusest almuseid ja su silm ärgu olgu kade, kui sa almuseid annad. Ära pööra oma palet mitte üheltki vaeselt, siis ka Jumala pale ei pöördu sinust. Kui sul palju on, siis anna sellest rohkesti almuseid. Kui sul vähe on, siis ära karda anda almuseid sellest vähesestki. Nõnda sa kogud enesele hea varanduse hädapäevaks, sest almus päästab surmast ega lase minna pimedusse. Almus on hea ohvriand kõige kõrgema ees kõigile, kes selle annavad. Hoia ennast, poeg, igasugusest hooraelust ja ennekõike võta naine oma isade soost. Ära võta võõrast naist, kes ei ole sinu isa suguharust, sest meie oleme prohvetite pojad. Noa, Abraham, Iitsak, Jaakob, meie isad muistsest ajast. Meenuta, poeg,
kõik võtsid naisi oma sugulaste hulgast. Neid õnnistati nende laste läbi ja nende sugu pärib maa. Ja nüüd, poeg, armasta oma vendi ja ära pea südames ennast suuremaks oma vendadest ning oma rahva poegadest ja tütardest. Et sa enesele ei võta naist nende hulgast, sest kõrkuses on hukatus ja palju segadust. Ja kõlvatus elus on viletsus ning suur vaesus, sest kõlvatu elu on nälja ema. Ära viivita palga maksmisega ühelegi inimesele, kes sulle tööd teeb, vaid anna see temale otsekohe. Kui sa nõnda Jumalat teenid, siis tasutakse sulle. Poeg, valitse iseennast kõigis oma tegudes ja käitu korralikult kõigis eluviisides. Mida sa ise vihkad, seda ära tee kellelegi. Ära joo veini, et jääda joobnuks. Ja joomapahe ärgu olgu sulle saatjaks sinu teel. Oma leivast anna näljasele ja oma riideist alasti olijaile. Kõigest, mida sul on küllalt, anna almuseid ja su silm ärgu olgu kade, kui sa almuseid annad. Pane rohkesti leiba õigete hauale, aga ära anna patustele. Otsi nõu igalt mõistlikult ja ära põlga ühtki kasulikku nõuannet. Ja kiida alati Issandat Jumalat ning palu temalt, et su teed oleksid õiged ja et kõik su teerajad ning kavatsused läheksid korda. Sest mitte ühelgi rahval ei ole õiget nõu, vaid Issand ise annab kõike head. Tema alandab, keda tahab, nõnda nagu temale meeldib. Ja nüüd, poeg, pea meeles minu käsud, ärgu need ununegu sinu südames. Nüüd räägin ma sulle sellest 10 talendist hõbedast, mille ma andsin hoiule Gaabria vennale, Gabaelile, Meedia ragu aus. Ära karda, poeg, et oleme vaeseks jäänud. Sinul on küllalt, kui sa kardad Jumalat ja hoidud igast patust ning teed, mis on temale meelepärane. Toobiti raamat 5. peatükk. Toobias läheb teele koos Rafaeliga. Toobias vastas temale üteldes: Isa, ma teen kõik nõnda, nagu sa mind oled käskinud, aga kuidas ma raha kätte saan? Mina ju teda ei tunne. Siis ta andis temale võlakirja ja ütles: otsi enesele inimene, kes reisiks koos sinuga. Ja mina maksan temale palka, kuni ma elan. Mine ja too raha ära. Ta läks nüüd otsima üht niisugust inimest ja leidis Rafaeli, kes oli ingel, mida tema aga ei teadnud. Toobias küsis temalt: kas ma võin koos sinuga reisida Meedia ragausse ja kas sina neid paiku tunned? Ja ingel vastas temale: ma reisin koos sinuga, ma tunnen teed ja olen ööbinud meie venna Gabaeli juures. Toobias ütles siis temale: oota mind, ma räägin seda oma isale. Ta vastas: mine, aga ära jää kauaks. Ja ta läks ning ütles isale: vaata, ma leidsin ühe, kes minuga kaasa tuleb. Isa ka ütles: kutsu ta minu juurde, et saaksin teada, missuguses suguharust ta on ja kas ta on sulle usaldusväärne teekaaslane. Siis ta kutsus tema ja tema astus sisse ning nad teretasid teineteist. Toobit küsis temalt: vend, missugusest suguharust ja missugusest perekonnast sa oled? Ütle mulle seda. Ja ta vastas temale: kas sa otsid suguharu ja perekonda või palgalist? Kes toob sinu pojale? Kes koos sinu pojaga teele läheks? Ja Toobit kostis: vend, ma tahan teada saada sinu päritolu ja sinu nime. Ta vastas: mina olen Azaria, suure Anania poeg sinu vendade hulgast. Siis Toobit ütles temale: ole terve tulemast, vend. Ära ole minu peale pahane, et uurisin sinu suguharu ja tahtsin teada saada sinu perekonnast. Sina juhtudki olema minu vend
heast ja kuulsast soost, sest mina õppisin tundma Ananjat ja Joonatani, suure Siimei poegi, kui me koos läksime Jeruusalemma palvetama, viies esmasündinuid ja kümniseid saagist. Nemad ei olnud langenud meie vendade eksimusse. Sa oled heast juurest, vend. Aga ütle mulle, kui suure tasu pean sulle andma, drahm päevas ja mis muidu veel sinule ja minu pojale tarvis on? Ma annan su palgale lisa, kui tervisega tagasi tulete. Nõnda nad leppisidki kokku ja isa ütles Toobiasele, valmistu teekonnaks ja mingu see korda. Ja tema poeg valmistus teekonnaks. Isa ütles temale, mine koos selle inimesega, aga Jumal, kes taevas elab, andku teile head teed ja tema ingel mingu koos teiega. Siis mõlemad läksid välja, et teele minna ja noormehe koer läks nendega kaasa. Aga tema ema Hanna nuttis ja ütles Toobitile, miks sa meie poja ära saatsid? Eks ta ole ju otse kui meie tugi, kui ta meie näest tuleb ja läheb. Raha ärgu tulgu rahale lisaks, vaid see jäägu meie poja lunarahaks, sest mis issand on meile elamiseks andnud, sellest meile jätkub. Aga Toobit ütles temale, ära muretse, õde, ta tuleb tervisega tagasi ja sinu silmad saavad teda näha, sest hea ingel saadab teda ning tema teekond läheb korda ja ta tuleb tervisega tagasi. Siis ta enam ei nutnud. Toobiti raamatust 6. peatükk. Teekond meediasse. Aga nemad jõudsid oma teed käies õhtuks Tiigrise jõe äärde ja ööbisid seal. Kui noormees astus jõkke suplema, siis üks kala kargas veest välja ja tahtis noormehe ära neelata. Aga ingel ütles talle, püüa see kala kinni. Siis noormees haaras kala ja viskas selle kaldale. Ja ingel ütles talle, lõika kala lõhki, võta süda, maks ja sapp ja hoia neid hoolsasti. Ja noormees tegi nõnda, nagu ingel teda käskis. Aga kala nad küpsetasid ja sõid. Siis läksid mõlemad edasi, kuni nad jõudsid Ekbatana lähedale. Ja noormees ütles inglile, Azarja, mu vend, milleks need on kala, maks, süda ja sapp? Ingel vastas temale, süda ja maks on selleks, et kui kedagi vaevab teemon ehk kuri vaim, siis tuleb nendega suitsutada mehe või naise ees ja teda ei vaevata enam. Sapp on aga inimese võidmiseks, kellel on valged laigud silmades, siis ta paraneb. Ja kui nad jõudsid Ekbatanasse, siis ingel ütles noormehele, vend, täna ööbime Ragueli juures, tema on sinu sugulane ja temal on üks ainus tütar, Saara nimi. Ma räägin tema pärast, et ta antaks sulle naiseks, sest tema pärand langeb sinule. Sina oled ju ainus tema suguvõsast ja tüdruk on ka ilus ning tark. Kuule aga nüüd mind, ma räägin tema isaga. Ja kui me Ragoust tagasi läheme, siis teeme pulmad, sest ma tean, et Moosese seaduse järgi ei saa Raguel teda anda mitte ühelegi teisele mehele surma ära teenimata, sest sinul on õigus pärand saada enne kõiki teisi mehi. Noormees ütles siis inglile, Azarja, mu vend, ma olen kuulnud, et seda tüdrukut on antud 7 mehele ja need kõik on hukkunud pruudikambris. Mina olen nüüd oma isa ainus poeg ja ma kardan, et kui ma sisse lähen, siis ma suren nagu need eelmisedki, sest teda armastab kuri vaim, kes ei tee kurja teistele kui ainult neile, kes temale lähenevad. Nüüd ma kardan, et minagi suren ja saadan oma isa ja ema elu hauda valuga minu pärast. Neil ei ole teist poega, kes nad mataks. Aga ingel ütles temale, kas sa ei mäleta neid sõnu, mis isa sulle ütles, et sa võtaksid enesele naise oma suguvõsast? Nüüd kuule mind, vend. Tema peab saama sinu naiseks ja üldse ära hooli kurjast vaimust,
sest täna öösel antakse Saara sulle naiseks. Kui sa lähed pruudikambrisse, siis võta suitsutusohvri tuhka ja pane selle peale pisut kalasüdant ja maksa ning suitsuta. Kui kuri vaim teda nuusutab, siis ta põgeneb ega tule iialgi enam tagasi. Kui sa Saara juures oled, siis tõuske mõlemad ja hüüdke appi armulikku Jumalat. Tema päästab teid ja halastab. Ära karda, sest Saara on algusest peale sulle määratud ja sina pead ta päästma. Tema tuleb koos sinuga ja ma usun, et sa saad temalt lapsi. Kui Toobias seda kuulis, siis ta hakkas Saarat armastama ja ta hing kiindus temasse üliväga. 7. peatükk. Toobias Raagueli kojas. Ja nad jõudsid Ekbatanasse ning tulid Raagueli kotta. Saara tuli neile vastu ja teretas neid ja nemad omakorda teda. Siis ta viis nad kotta sisse. Raaguel ütles oma naisele Ednale: kui sarnane on see noormees minu näo Toobitiga. Ja Raaguel küsis neilt: kus te olete, vennad? Ja nad kostsid temale: Naftali poegadest, sõjavangidest Niineves. Siis ta küsis neilt: kas tunnete meie venda Toobitit? Ja nad kostsid: tunneme küll. Nad siis küsisid veel: kas ta on terve? Nad vastasid: ta elab ja on terve. Ja Toobias ütles: tema on minu isa. Siis Raaguel hüppas üles, suudles teda, nuttis ja õnnistas teda ning ütles temale: sina oled ausa ja hea mehe poeg. Aga kuuldes, et Toobit oli kaotanud nägemise, jäi ta kurvaks ja nuttis. Ka Edna, tema naine, ja Saara, tema tütar, nutsid ja nad võtsid neid sõbralikult vastu. Nad tapsid karjast ühe jäära ja panid rikkalikult rooga nende ette. Aga Toobias ütles Rahvalile: Asarja, mu vend, räägi nüüd sellest, millest sa tee peal kõnelesid, et kavatsus täide läheks. Ingel jutustas siis loo Raaguelile ja Raaguel ütles Toobiasele: söö, joo ja ole rõõmus, sest sina võid võtta minu tütre. Ometi pean sulle avaldama tõe. Ma olen andnud oma tütre 7 mehele ja igaüks neist suri, kui läks öösel tema juurde. Nüüd aga ole rõõmus. Aga Toobias ütles: mina ei maitse siin midagi, enne kui olete tema ette toonud ja teie ise seisate minu ees. Raaguel ütles siis: võta tema nüüd seaduse kohaselt. Sina ju oled tema sugulane ja tema on sinu. Armuline Jumal andku teile kõike head. Ta kutsus oma tütre Saara, võttis tema käest kinni ja andis tema Toobiasele naiseks, üteldes: vaata, Moosese seaduse järgi võta tema ja vii ta oma isa juurde. Ja ta õnnistas neid. Ta kutsus nüüd oma naise Edna ja võtnud paberilehe, kirjutas ta selle peale lepingu ning pitseeris selle. Siis nad hakkasid sööma. Pärast seda kutsus Raaguel oma naise Edna ja ütles temale: õde, sea korda teine kamber ja vii Saara sinna. Naine nägi ja tegi, mis kästud ja viis Saara sinna. Saara hakkas siis nutma. Tema aga kuivatas oma tütre pisaraid ja ütles talle: ole julge, mu laps, taeva ja maa issand andku sulle rõõmu kurvastuse asemel. Ole julge, tütar. 8. peatükk. Toobias ei sure pruudikambris. Kui nad söömis olid lõpetanud, siis nad viisid Toobiase Saara juurde. Aga sisse astudes meenusid temale Rahvali sõnad ja ta võttis suitsutamiseks tuhka, pani selle peale kala südame ja maksa ning suitsutas. Kui kuri vaim seda lõhna haistis, siis ta põgenes ülem Egiptusesse ja ingel sidus ta kinni. Kui uks oli suletud mõlema tagant, siis Toobias tõusis voodist ja ütles: tõuse üles, õde, ja palvetagem, et issand halastaks meie peale. Ja Toobias alustas üteldes: ole kiidetud meie vanemate Jumal ja olgu igavesti kiidetud sinu püha ja auline nimi. Kiitku sind taevad ja kõik sinu looming. Sina lõid Aadama ja andsid temale Eeva, tema naise, abiks ja toeks. Neist on inimsugu sündinud
sina ütlesid, inimesel ei ole hea üksi olla. Me teeme temale abi, kes on temaga sarnane. Ja nüüd, issand, mina ei võta seda oma õde mitte hooruse pärast, vaid tõemeelselt. Lase mind armu leida ja koos temaga vanaks saada. Saara ütles koos temaga aamen. Ja nad mõlemad magasid sellel ööl, aga Raaguel tõusis üles. Läks ja kaevas haua, üteldes, küllap ka tema sureb. Kui Raaguel oli koju tagasi tulnud, siis ta ütles oma naisele Ednale. Läkita üks tüdrukuist vaatama, kas ta elab. Kui mitte, siis matame ta ja keegi ei saa sellest midagi teada. Ja tüdruk läks, avas ukse ning leidis mõlemad magamas. Välja tulles kuulutas ta neile, et ta elab. Siis Raaguel kiitis Jumalat, üteldes, ole kiidetud Jumal kõige puhta ja püha kiitusega. Kiitku sind minu pühad ja kogu sinu looming, kõik sinu inglid ja valitud kiitku sind ikka ja igavesti. Ole kiidetud, et oled mind rõõmustanud ja minule ei sündinud nõnda, nagu ma kartsin, vaid et sa talitasid meiega oma rohket halastust mööda. Ole kiidetud, et halastasid 2 üksiklapse peale. Osuta neile issand heldust ja lase neid elada tervises, rõõmu ja armuga. Siis ta hakkas kodakondseil haua kinni ajama, käskis. Siis ta käskis kodakondseil haua kinni ajada. Ja ta korraldas neile pulmad, mis kestsid 14 päeva. Ja Raaguel vannutas Toobiast, enne kui pulmapäevad olid lõppenud, et ta ei läheks ära varem, kui need 14 pulmapäeva on mööda läinud. Alles siis võis ta võtta poole tema varandusest ja tervisega minna oma isa juurde. Ja ülejäänud osa saad siis, kui mina ja minu naine oleme surnud. Toobiti raamatust 9. peatükk. Rahvael läheb raha tooma. Ja Toobias kutsus Rahveli ja ütles temale, Asarja mu vend, võta kaasa sulane ja 2 kaamelit ja mine Meedia Raagausse Gabaeli juurde. Too mulle raha ja too ka tema ise pulma, sest Raaguel on vannutanud, et ma ei läheks ära. Aga mu isa loeb päevi ja kui ma liialt viivitan, siis ta kurvastab väga. Ja Rahval läks teele ning peatus Gabaeli juures ja andis temale võlakirja. Gabael tõi siis välja pitseeritud kukrud ja andis need temale. Ja varahommikul läksid nad üheskoos teele ning tulid pulma. Ja Toobias ülistas oma naist. Toobiti raamatust 10. peatükk. Kodus oodatakse Toobiast. Aga tema isa Toobit luges iga päeva. Kui teekonnapäevad täis said ja tema ei tulnud, siis ütles Toobit, vahest peetakse neid kinni või on Gabael surnud ja keegi ei anna temale raha. Ta oli väga mures, aga naine ütles talle, poiss on hukkunud, sellepärast ta jääb nii kauaks. Ja ta hakkas nutma tema pärast ning ütles, ei, mulle teeb muret mu laps, et lasksin sind minna, mu silmavalgus. Toobit aga ütles talle, ole vait, ära muretse, ta on terve. Naine vastas talle, ära räägi, ära peta mind, minu laps on hukkunud. Ja ta läks iga päev välja tee peale, mida mööda poeg oli ära läinud. Päeval ta ei söönud, öösiti aga kaeblas lakkamatult oma poja Toobiase pärast. Kuni olid möödunud need 14 pulmapäeva, milleks Raaguel oli Toobiast vannutanud sinna jääma. Lahkumine Raagueli juurest. Aga Toobias ütles Raaguelile, lase mind minna, sest mu isa ja ema ei loodagi enam mind näha saada. Tema äi aga ütles talle, jää minu juurde, ma läkitan su isale sõnumi ja teatan talle, kuidas su käsi käib. Ja Toobias vastas, ei, vaid läkita mind mu isa juurde. Siis Raaguel tõusis üles ja andis temale ta naise Saara ning poole varandusest, orjad, loomad ja raha. Ta õnnistas neid ning saatis nad teele, üteldes, taeva Jumal andku teile õnne, mu lapsed, enne kui ma suren. Ja oma tütrele ta ütles, austa oma mehe vanemaid
Nemad on nüüd sinu vanemad. Soovin sinust head kuulda ja ta suudles teda. Edna ütles Toobiasele, armas vend, taevaissand, viigu sind koju ja andku mulle näha sinu lapsi minu tütrelt Saaralt, et võiksin rõõmus olla issanda ees ja vaata, ma usaldan sulle pandiks oma tütre, ära kurvasta teda. Pärast seda läks Toobias teele, kiites Jumalat, kes oli lasknud tema teekonna korda minna ja ta õnnistas Raagueli ja tema naist Ednat. Toobiti raamat 11. peatükk. Toobias jõuab koju. Siis ta läks teele ja olles jõudnud Niineve lähedale, ütles Rahvael Toobiasele. Kas sa ei mäleta, mu vend, missugusesse olukorda sa jätsid oma isa? Ruttame ette sinu naisest ja seame maja korda ja võta kalasapp kaasa. Nad läksid siis edasi ja koer käis nende kannul. Hanna aga istus, silmitsedes oma poja tuleku teed. Kui ta märkas teda tulevat, siis ta ütles tema isale. Vaata, sinu poeg tuleb ja mees, kes läks koos temaga. Ja Rahvael ütles, mina tean, et su isa teeb silmad lahti. Võia siis sapiga tema silmi ja kui kipitab, siis ta hõõrub neid. Valged laigud kaovad ja ta näeb sind. Hanna jooksis tulijäile vastu, kaelustas oma poega ja ütles talle, mina olen sind näinud, mu laps, nüüd ma võin surra. Ja nad mõlemad nutsid. Toobit näeb jälle. Toobit läks siis ukse juurde ja komistas. Aga poeg jooksis temale vastu ja haaras oma isa käest kinni ning tilgutas sappi isa silmadesse üteldes. Ole rahulik, isa. Aga kui silmad kipitasid, siis Toobit hõõrus neid ja tema silma nurkadest eraldusid valged laigud. Nähes nüüd oma poega, kaelustas ta teda, nuttis ja ütles, ole kiidetud Jumal, olgu igavesti kiidetud sinu nimi ja olgu kiidetud kõik sinu pühad inglid, sest sina oled mind karistanud, aga oled minu peale ka halastanud. Vaata, ma näen oma poega Toobiast. Tema poeg läks siis rõõmsana sisse ja jutustas isale neist suurist asjust, mis meedias olid temale sündinud. Ja Toobit läks välja Niineve väravasse oma minijale vastu, rõõmustades ja Jumalat kiites. Ja kes nägid teda käimas, imestasid, et ta jälle näeb. Toobit tunnistas nende ees, et Jumal oli tema peale halastanud. Ja kui Toobit jõudis oma minija Saara juurde, siis ta õnnistas teda, üteldes, ole terve tulemast, tütar, kiidetud olgu Jumal, kes sinu on saatnud meie juurde, nõnda samuti su isa ja ema. Ja kõigil tema vendadel Niineves oli suur rõõm. Saabusid ka tema vennapoeg Ahiaharos ja Naadab ja Toobiase pulmi peeti 7 päeva rõõmsasti. Toobiti raamat 12. peatükk. Rahvael ilmutab ennast ja Toobit kutsus oma poja Toobiase ning ütles temale. Muretse poeg tasu mehele, kes koos sinuga käis ja temale tuleb ka lisa anda. Toobias vastas temale, isa, ma ei kanna kahju, kui annan temale poole sellest, mida olen kaasa toonud, sest tema on mind tervisega sinu juurde toonud, on terveks teinud minu naise, on toonud minule raha ja on ka sinu terveks teinud. Siis ütles Toobit, temal on õigus seda saada. Ta kutsus ingli ning ütles temale, võta pool kõigest, mida olete kaasa toonud. Aga ingel kutsus nad kahekesi kõrvale ja ütles neile, kiitke Jumalat ja tänage teda, andke temale suurt au. Ja tänage teda kõigi elavate ees selle eest, mis ta teile on teinud. Hea on kiita Jumalat ja kõrgeks tõsta tema nime, kui te austavalt jutustate Jumala tegudest. Ärge kõhelge teda tänamast. Ilus on pidada salajas kuninga saladust. Jumala tegude avaldamine on aga auline. Tehke head, siis ei taba teid kuri.
Hea on palve koos paastumise, almuste ja õiglusega. Parem pisut õiglusega kui palju ülekohtuga. Parem on anda almuseid kui koguda kulda, sest almus päästab surmast ja peseb ära iga patu. Kes annavad almuseid ja on õiglased, need elavad kaua, aga kes pattu teevad, need on omaenese elu vaenlased. Mina ei taha teie eest midagi varjata. Ma olen ju ütelnud, et ilus on pidada kuninga saladust. Jumala tegude avaldamine on aga auline. Ja nüüd, siis kui sina ja sinu mini ja Saara palvetasite, viisin mina teie palve meeldetuletuse püha ette. Kui sa surnuid matsid, siis olin mina nõnda samuti sinu juures. Kui sa ei kõhelnud tõusmast ja jätsid oma osa söömata, et minna surnuid matma, siis heategu ei jäänud mulle saladuseks, vaid ma olin koos sinuga. Ja nüüd on Jumal mind läkitanud terveks tegema sind ja sinu minijat Saarat. Mina olen Rafael, üks neist 7 pühast inglist, kes kannavad ette vagade palveid ja käivad püha auhiilguse ees. Siis mõlemad ehmusid ja langesid silmili maha, sest nad kartsid. Aga ta ütles neile, ärge kartke, rahu olgu teile. Kiitke aga Jumalat igavesti, sest mina ei ole tulnud oma enese armu pärast, vaid meie Jumala tahtel. Seepärast kiitke teda igavesti. Kõik need päevad olen ma olnud teile nähtav, aga ma ei ole söönud ega joonud, sest teie olete näinud nägemust. Nüüd tänage Jumalat, sest ma lähen üles selle juurde, kes mind on läkitanud. Ja kirjutage raamatusse kõik, mis on sündinud. Kui nad üles tõusid, siis nad ei näinud teda enam. Ja nad ülistasid Jumala suuri ja imelisi tegusid, mida issanda ingel oli neile ilmutanud. Toobiti raamatust eelviimane peatükk, 13. peatükk. Toobiti kiituslaul. Ja Toobit kirjutas üles palve, rõõmulaulu ja ütles: kiidetud olgu Jumal, kes elab igavesti ja tema kuningriik, sest tema karistab ja halastab, viib alla surmavalda ja toob jälle üles. Ja ükski ei saa põgeneda tema käest. Ülistage teda, Iisraeli lapsed, paganate ees, sest tema on meid pillutanud nende keskele. Kuulutage seal tema suurust, ülendage teda kõigi elavate ees, sest tema on meie issand ja Jumal. Tema on meie isa ikka ja igavesti. Tema karistab meid meie ülekohtu pärast, aga halastab jälle ja kogub meid kõigi paganate hulgast, kuhu iganes teid on nende keskele pillutatud. Kui te pöördute tema poole kõigest südamest ja kõigest hingest ja teete tema ees seda, mis õige on, siis pöördub ka tema teie poole ega peida oma palet teie eest. Pange tähele, mida ta teiega teeb ja tänage teda täiel häälel. Kiitke õigluse issandat ja ülistage igavest kuningat. Mina tänan teda oma vangipõlvemaal, kuulutan tema võimsust ja suursugusust patusele rahvale. Pöörduge patused ja tehke õigust tema ees, kes teab, vahest ta võtab teid vastu ja osutab teile halastust, armu. Oma Jumalat ma ülistan, mu hing ülistab taeva kuningat ja rõõmustab tema suursugususest. Jeruusalemmas tänagu teda kõik ja ütelgu: Jeruusalemm, püha mu linn, tema küll karistab sind sinu laste tegude pärast, aga ta halastab jälle õigete inimeste laste peale. Täna issandat kaunilt ja kiida igavest kuningat, et taas ehitatakse rõõmuga tema eluase sinu sees, et ta sinus rõõmustaks vange ja armastaks õnnetuid igavesti põlvest põlve. Paljud rahvad tulevad kaugelt issanda Jumala nime juurde, annid käes,
annid taeva kuningale. Põlv põlve järel toob sulle rõõmustust. Neetud olgu kõik, kes sind vihkavad, õnnistatud kõik, kes sind armastavad igavesti. Hõiska ja rõõmusta õigete inimeste laste pärast, sest nemad kogutakse ja nad ülistavad õigete issandat. Õndsad on, kes sind armastavad, nad saavad rõõmsaks sinu rahu pärast. Õndsad on, kes olid kurvad kõigi sinu karistuste pärast, sest nad tunnevad sinust rõõmu, kui näevad kogu sinu auhiilgust ja nad on igavesti rõõmsad. Kiida mu hing Jumalat, suurt kuningat, sest Jeruusalemm ehitatakse safiirist ja smaragdist. Sinu müürid on kalliskividest, tornid ja kaitsevallid on puhtast kullast. Ja Jeruusalemma tänavad sillutatakse berülli, rubiini ja oofiri kiviga. Kõik tema kurud kuulutavad halleluuja ja ülistavad üteldes, kiidetud olgu Jumal, kes sind on ülendanud ikka ja igavesti. Toobiti raamatu viimane peatükk, Toobiti viimased sõnad, 14. peatükk. Ja Toobit lõpetas oma kiituslaulu. Ta oli 58-aastane, kui ta kaotas nägemise. Ja 8 aasta pärast nägi ta jälle. Ta andis almuseid ja kartis alati issandat Jumalat ning tänas teda. Ta elas väga vanaks. Siis ta kutsus oma poja ja tema pojad ja ta ütles temale, poeg, võta oma pojad, vaata, ma olen vanaks saanud ja valmis sellest elust lahkuma. Mine Meediasse, mu poeg, sest ma olen veendunud, et Niineve hukkub, nagu prohvet Joona oli ütelnud. Meedias on aga rahu kauemat aega. Meie vennad, kes kodumaal on, pillutatakse sellelt healt maalt ja Jeruusalemm jääb tühjaks. Jumala koda, mis seal on, põletatakse ära ja jääb tühjaks tükiks ajaks. Siis Jumal halastab jälle nende peale ja laseb nad tagasi minna nende oma maale ja nad ehitavad jälle koja, mitte endisega sarnase ja see jääb, kuni maailma ajastud on täis saanud. Pärast seda nad pöörduvad tagasi vangipõlvest ja ehitavad Jeruusalemma toredasti üles. Ja Jumala koda seal ehitatakse igaveseks kõigile sugupõlvedele, kuulsusrikkaks ehitiseks, nagu prohvetid on sellest kõnelnud. Ja kõik paganad pöörduvad tõepoolest kartma issandat Jumalat ja matavad maha oma ebajumalad. Kõik paganad kiidavad issandat. Tema oma rahvas tänab Jumalat ja issand ülendab oma rahva. Siis rõõmustavad kõik, kes issandat Jumalat armastavad tões ja õigluses, osutades alastust meie vendadele. Ja nüüd, mu poeg, mine ära Niinevest, sest kindlasti sünnib, nagu prohvet Joona on ütelnud. Sina aga pea seadust ja käske, ole halastav ja õiglane, et su käsi hästi käiks. Mata mind ausasti ja oma ema minu kõrvale. Ärge jääge enam Niinevesse. Mõtle sellele, mu poeg, mida Naadab tegi Ahjaharosega, oma toitjaga, kuidas ta viis tema valgusest pimedusse ja kuidas ta temale tasus. Ahjaharos küll päästeti, teisele aga maksti kätte ja ta pidi astuma alla pimedusse. Manasse andis almuseid ja ta päästeti surmavõrgust, mis temal oli pandud. Naadab langes aga võrku ja hukkus. Vaadake siis nüüd, lapsed, mida almus suudab ja kuidas õiglus päästab. Seda üteldes heitis ta hinge oma voodis. Ta oli juba 158 aastat vana. Ja nad matsid ta ausasti. Kui Hanna suri, siis Toobias mattis ta oma isa kõrvale. Siis aga läks Toobias koos oma naise ja poegadega Ekbatanasse oma äia Raagueli juurde. Ja ta sai auga vanaks, ta mattis ausasti oma naise vanemad ja päris nende ning oma isa Toobiti varanduse. Ta suri Meedia Ekbatanas
olles 127 aastat vana. Ja enne surma sai ta kuulda Niineve hukkumisest, mille Nebukadnetsar ja Ahasveros vallutasid. Ta võis enne surma rõõmu tunda Niineve karistamise pärast. Lõppes Toobiti raamat. Aamen.